Pledge wi lɔv ɛn lɔyalti to wi kɔntri Salone. Na ya wi de, na ya wi bɔn. Wi swit, swit Salone. Wi nɔ fɔ mek dis kɔntri fɔl. Mama Salone, wi lɛk wi Salone, dis wi land we wi lɔv, wi nɔ fɔ mek am fɔl. Wi lɛk wi Salone. Dɛn de tif di mɔni, dɛn de flay, flay. De London, de Dubai, dɛn de bay, bay. Wi de ya, wi jɔs de tray, tray. Dis tin ya dɔn kɔmɔt pan dray yay. Dɛn de tif di mɔni, dɛn de flay, flay. De London, de Dubai, dɛn de bay, bay. Wi de ya, wi jɔs de tray, tray. Bɔt dis tin ya dɔn kɔmɔt pan dray yay. Wi pledge wi lɔv ɛn lɔyalti to wi kɔntri Salone. Na ya wi de, na ya wi bɔn. Wi swit, swit Salone. Wi nɔ fɔ mek dis kɔntri fɔl. Mama Salone, wi lɛk wi Salone. Dis wi land we wi lɔv. Wi nɔ fɔ mek am fɔl. Wi lɛk wi Salone. Dis wi land we wi lɔv. Wi nɔ fɔ mek am fɔl. Wi lɛk wi Salone. Fɔ de rɛk di kɔntri, fɔ de rɛk di kɔntri. It's a witch. Fɔ de rɛk di kɔntri, fɔ de rɛk di kɔntri. Angesa carpets, ngama kereka. Ngama koneka, ngama kereka. Chamo cham, ngama koneka. Kai bom, ngama koneka. Fɔ de rɛk di kɔntri, fɔ de rɛk di kɔntri. It's a witch. Fɔ de rɛk di kɔntri, fɔ de rɛk di kɔntri. Dɛn de go ɛn beg, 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 beg. Dɛn kam ɛn shem, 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 shem. Di pipul dɛn de gen, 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 gen. Dɛn nɔ gɛt wan shem, shem. Dɛn mek wi put di chikin dɛn na di pikchɔ. Na wi op fɔ tide ɛn di fyuchɔ. Ɛn di fyuchɔ fɔ gi dɛn bɛst skripchɔ. Dɛn mek wi put di pikin dɛn na di pikchɔ. Na wi op fɔ tide ɛn di fyuchɔ. Wi op fɔ gi dɛn bɛst skripchɔ. Wi pledge wi lɔv ɛn lɔyalti to wi kɔntri Salone. Na ya wi de, na ya wi bɔn. Wi swit, swit Salone. Wi nɔ fɔ mek dis kɔntri fɔl. Mama Salone, wi lɛk wi Salone. Dis wi land we wi lɔv. Wi nɔ fɔ mek am fɔl. Wi lɛk wi Salone. Wi lɛk wi Salone. Wi lɛk wi Salone. A se no place like home. A lɛk it tɔk am tu tɛm, a lɛk it tɔk am fayv tɛm. Na gud mɔnin, gud aftanun. Ɛni kɔmyuniti, ɛni neshɔn, ɛni sosayti, na di prodɔkt ɔf abit we pipul dɛn bin dɔn lan ɛn aksɛpt se, this is what we are and this is how we are going to do things. Yɛs, a no se di Sierra Leonean, wi dɔn gro in the culture of blaming and complaining. Dɛn dɔn tich wi ɛvritin wi fɔ blem, wi fɔ kɔmplen. Ɛn a want fɔ mek dis klia se da blem ɛn kɔmplen kɔlchɔ na wan ɔf di tin dɛn we de ol wi bak. Life is a process of dynamic changes. Some can be good, some can be bad. Bɔt yu gɛt fɔ tek a pat, yu gɛt fɔ tek a stans. What is good, yu kin mek am bɛtɛ. What is good, yu kin mek am bad. What is good, yu kin mek am not useful anymore. It's a choice we make. Dɛn choices ya de kɔmɔt frɔm wi habits. Aw wi dɔn yus fɔ du tins, wetin wi dɔn yus fɔ du, na in de determine whatever wi de du, good, bad or ugly. This is what, of course, religion is trying to tell us, that we have free will. We have the choice to make. Since 1961, Sierra Leone has been on the path of division, blame and complain, hate preaching, et cetera, et cetera. If pipul ivin de tink bɔt wetin fɔ du fɔ sɔlv dis prɔblɛm, wi nɔ gɛt tɛm fɔ fɛn awt. Wi onli de se, "O, na dis dɔn du dis, dɛn fɔ du am so." Ɛn ɔl di solutions we wi de rɛkɔmɛnd, i de compound the problem further, i nɔ de sɔlv am. Wi gɛt fɔ aks, why is it that we seem fɔ bi a people with the spirit of vengeance? Why is it that we seem fɔ bi a people with the spirit of blaming others and pretending to be honest when we are all part of what is wrong? Wi gɛt fɔ aks, why is it that wi de si tins de go rɔng, bɔt rather than wi kam ɛn se, "O, dis rɔng o, lɛ wi stɔp fɔ du am, lɛ wi si wetin wi go du fɔ mek am rayt," instead wi de se, "A, nɔto mi biznɛs bikɔs i nɔ de afɛkt wi directly." As a kin ɔlwez se, dis platfɔm na a platfɔm fɔ luk at dɛn tins ya ɛn si wetin wi go proffer as a we fɔ mek wi muv away frɔm a lot of tins dɛn we de ambɔg wi. Yu si, wan ɔf di fɔs tin we wi gɛt fɔ lɛf na Sierra Leone na the dishonesty of things are normal. There is nothing normal in Sierra Leone. There is nothing normal in Africa. But Sierra Leone is worse. Ɛn pipul will always, "Wɛl, nɔto wi nɔmɔ, ivin Europe ɛn America." Yɛs, i de apin na dɛn ples ya. I de apin. Ɛvritin we de apin na Africa de apin na Europe ɛn America. Ɛvritin we de apin na Sierra Leone de apin na Europe ɛn America. But what is the difference? Why is it that dɛn sosayti ya, wit ɔl di sem tins we de apin, dɛn mɔ stebul dan wi? Why is it that dɛn sosayti ya, wit ɛvritin we de apin, lɛk aw i de apin to wi, dɛn de mek progrɛs, wi nɔ de mek progrɛs? Wi gɛt fɔ wek ɔp. You cannot sleep and say, "Oh, well, this is how it is, let it be. Oh, well, this is how it is, so be it." No, that's not what life requires. For those of you who believe in religion, bikɔs sɔm ɔf wi pipul dɛn tink se wi nɔ biliv in rilijɔn bikɔs wi nɔ de associate with sects. We believe in God and other laws of nature. For those of you who believe in religion, why do you think religion se wi fɔ go into the world and take dominion? Wetin una ɔndastand by that statement? Does it mean I have to be a bully and an egoist so that I go gɛt di ɔda pipul dɛn nɔ gɛt? Or does it mean that all of us belonging to the existence we dɛn de kɔl mankind, wi fɔ wok togɛda, fɛn a we fɔ mek wi tek dominion over the elements of creation, we na at, di dɔti, air, the breeze, water, the seas, the rivers, et cetera. And the fourth element is the energy, the creative force. We are the fifth element, mankind. Look at your hands. That's what it tells you. We are the fifth element in the combination, what we de kɔl earth existence. Go ye into the world and take dominion min se, if na wi 10 de na ya, wi ɔl 10 fɔ disayd se, lɛ wi go mek fam. So wi de yuz at, di air de kam ɛp wi, ren de kam, wata kam ɛp wi, di plant de gro fɔ insɛf, energy frɔm di sɔn de ɛp wi, dɛn wi gɛt wetin wi want. So we have taken dominion. That's what exactly the religious scriptures dɛn min. Bɔt wi dɔn intaprit am difrɛntli. I have to be a bully so that I'll be in control of all the other people. That mentality of impunity. Nɔto tide i stat. I dɔn print na wi DNAs. I dɔn bi nachɔral pat ɔf wi. Wi unconsciously de praktis am day in, day out. Ivin wɛn wi rɔng, wi fil se na a weakness fɔ se, "I'm sorry," because of impunity. We de kɔl am ego. Nɔto ego. Na di impunity culture in wi. Na in mek wi fil se wi superior. That mentality of superiority, nɔto wetin man kɛr am go to wi o. Pat ɔf wi kɔlchɔ, pat ɔf wi background. As a matter of fact, ɔl wi languages dɛn gɛt wɔds fɔ dat. And the broader horizon of the Malinke, West Africa, that show-off mentality, na in dɛn de kɔl Kamalemba. We di Temne man se Kamalemba. Kamalemba. Pride. Wi du natin, bɔt wi gɛt prayd insay wi. Where did this come from? How did it become consolidated in our society? Aw i de afɛkt wi pɔlitiks, especially in Sierra Leone? Why is it that the two political parties we fɔ wok fɔ kriet yuniti, we fɔ wok fɔ consolidate di kɔntri in gains, dɛn ɔlwez de at loggerheads? Why is it that the educated class de ɔlwez prich to the unsuspecting masses tin dɛn we go mek dɛn be divided and hate each other? This is what I want to talk about today and what I'm going to talk about today. And I want Sierra Leoneans to pay attention. I have always said here on this platform that change is not a material process. Change is a spiritual and a psychological process. If wi want chenj, wi gɛt fɔ bigin insay ya. If wi want chenj, wi gɛt fɔ bigin insay ya. Dis tu, na dɛn mek ɔp wi spiritual man, na dɛn mek ɔp wi psychological infrastructure ɔ wi psychological skeleton. if I want to use a biological term. If wi want to chenj, ich ɔf wi fɔ tek tɛm fɔ invɛstiget, risach ɛn lan di rut kɔz ɔf ɔl dis divishɔn. Why is it that di Mɛnde man ɛn di Timne man, dɛn ɔlwez de at loggerheads? Bɔt wɛn yu luk dɛn, dɛn gɛt a lot in common. Dɛn DNA gɛt di kɔmɔn Malinke rut. Dɛn langwej gɛt a lot ɔf wɔd dɛn we na di sem, wit di sem minin. Di kɔlchɔ na di sem, bikɔs di we dɛn de kuk kasada lif na di sem. Di varians de in satin ingridiɛnt we dɛn de ad. Udat de put kakaw, udat de put ɔkrɔ, udat de put bins, udat de put granat. These are variances depending on the area we dɛn de kuk di kasada. Di sem rɛd pamayn na in wi de yuz ɔl ova. Di sem rɛs na in wi de it ɔl ova. Bildin, di sem we, na so wi de kɔnstrɔkt wi awsis with variances, yes, of course. Di vilej kɔnstrɔkshɔn is different from the town construction. Wi drɛsis na di sem. Wi myuzik na di sem tyun. When we look at wi traditional institutions, yu si di sem philosophy, the same concept done in various forms across the country. Sierra Leone does not have two cultures, it's one culture. Ɔl di langwej dɛn we dɛn de tɔk na Sierra Leone, minus those with foreign background, we yu go kɔnsida Lebanese or Arab or English, the rest of them de yuz wɔd dɛn we gɛt most ɔf dɛn rut frɔm Fulani Malinke origin, mixed with some having Yoruba, Igbo, Fanti, Ashanti, we wi de kɔl Krio, et cetera. Ivin most ɔf wi nɔ ivin no se wi de yuz Lingala in Sierra Leone. Most ɔf wi nɔ no. Aw bɔt Kongosa? Na Lingala wɔd. Kongosa is a Lingala word. And the meaning in Lingala na di sem minin we atach to am. You see, we left what we needed to do because we want quick benefits. Bɔt usay di kɔlchɔ ɔf kwik bɛnifit kɔmɔt? Usay di atityud we wi de sho tide in wi pɔlitikal kɔlchɔ kɔmɔt? Why is the APC and the SLPP self-sabotaging and destructive? I know some of you will get annoyed for me saying this. I don't care. Sierra Leone is above all of us. Dɛn tu instityushɔn ya, dɛn gɛt di chans fɔ mek a lɛgasi we jɛnareshɔn yet unborn go tɔk bɔt. Di Amɛrika we wi ɔl de rɔn fɔ go, na pipul dɛn within the political parties, na dɛn bil ɔp sustainable structures we na in mek di kɔntri go bifo. Di England we wi ɔl de rɔn fɔ go, na pipul dɛn within the political parties, na dɛn mek di structures we di ikɔnɔmi sustainable. I'm in Norway. A very peaceful, open and safe society. I can sleep at night, leave my doors and windows open. Nobody is coming to attack me. I can walk alone at any time of the night. I don't expect anybody to mug me or attack me. This did not happen by magic. It was done by the people, and the people who belong to different political opinions, who put their country ahead of their selfish needs. Norway started mining petroleum or oil in 1969. By 1980s, the overflow of money bin want fɔ kɔz trɔbul na di kɔntri. As a matter of fact, inflation and other things went berserk. Ɛn di pipul dɛn, dɛn sidɔm, dɛn aks se, "Where are we headed for?" All the political parties, there are 24 political parties registered in Norway. They came together and said, "We cannot allow this to continue." We've seen it happen in Denmark. The Dutch disease, we dɛn bin gɛt ɔyl, dɛn misuse di mɔni, ɔltin dɔn, i kɔz other problems. So let's find a solution. They sat down. All of the political parties sat down. Dɛn nɔ go mek smat, bikɔs wi we wan du stupid things, wi de tɔk about being smart. When you hear the Sierra Leonean talking about being smart, no se na sɔm stupid shortcut method i wan kam wit for personal gain. Dɛn nɔ ple smat. Dɛn se, "Let us make this thing so that generations yet unborn will benefit." They decided that they should establish a sovereign fund we ɔl di mɔni we de kam frɔm di ɔyl, dɛn de put am na di fund. Dɛn invɛst am globally. Di prɔfit we de kam, dɛn de reinvest am. Di intrɛst we i de mek, na 4% ɔf am dɛn de put na di nashɔnal ikɔnɔmi. They launched this fund in 1990. Today it's the largest sovereign fund on earth. Norway gɛt mɔ mɔni as an institution than any country in the world. Ɛn dɛn mek shɔ se da mɔni, nɔbɔdi nɔ de tampa wit am se, "Na Gɔd dɔn ɛp mi. A fɔ kam misuse dis mɔni aw a lɛk." You don't dare do it. You don't dare. Gɔd we de mek yu laki yu kam bi mortal man, yu bɛtɛ dɛn sɔfa, i nɔ de ɛgzist na ya. Da Gɔd de de ɛgzist na Sierra Leone. A people are as they think, and we become as we think. Whatever is wrong in Sierra Leone today, we deserve what we get down there. It's hard to say, but we deserve what we get down there. And those of you up there who think you're going to be there forever, doing what you're doing, abusing and misusing the country, the wheels are going to turn at some point. That's why they say in politics, the saying is, "Here today, gone tomorrow." Here today, in the high seat, with all the gravitas around it. And when you have it, remember, on your way up, don't step on the people, because on your way down, there will be nobody to step on. That's the way it is. Bɔt lɛ wi nɔ deviate tumɔch. Lɛ wi luk at di origins ɔf ɔl dɛn tin ya we naw wi dɔn tek mek kɔlchɔ tide. Bikɔs a no se 95% of Sierra Leoneans, either don't know the root causes of their problems or they don't have time, they don't care to find out. They don't care because they would always look for the easiest alternative. Shortcut, quick fix. Di fɔs tin wi gɛt fɔ ɔndastand is, if I am passing here, I should understand there are children who will pass through me. They would have children who will pass through them. It doesn't necessarily mean se a gɛt fɔ go tif ɛn lay ɛn kongosa ɛn bambot ɔ du whatever fɔ gɛt mɔni fɔ lɛf fɔ mi pikin dɛm. But it is incumbent that I take part in activities we go build sustainable systems and institutions so that generations yet unborn go benefit from wetin wi dɔn build. Fɔ du dat, i involve a lot of self-discipline. And that self-discipline has to be guided by established and agreed. Nɔto wetin we yu de du bay fos. Una de sidɔm, una gri se, na dis wi fɔ du, na dis wi nɔ fɔ du. Dis tin bɔt lɔ, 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 lɔ. Lɛ wi stɔp fɔ tɔk bɔt lɔ a bit na Sierra Leone. The overemphasis on law. Na so di lɔ se, na so di lɔ dis. I de tɛl wi tu tins. We are mentally colonized to be yes men, servants. Secondly, those who think they are masters, dɛn de yuz dat fɔ maintain their impunity. Where there is democratic thinking, democracy is not a political process, it's a social system. Where there is democratic thinking, where everybody understands what they need to understand with regards their role, their responsibilities towards society, dɛn di lɔ, dɛn de comply wit am. Dɛn nɔ de enforce di lɔ. In Norway, the law is mostly complied with, not enforced. A want lɛ wi gɛt di difrɛns. Enforcement na we polis de kam bit yu, soja kam bit yu, dis kam, i mek jɔjmɛnt, dɛn jel yu. That's enforcement. Bɔt we pipul gɛt trɔst in dɛn systems, dɛn de maintain certain ethical standards so much that dɛn nɔ nid fɔ no di lɔ. Dɛn only no se, if a du dis, i de offend di nɛks man, lɛ a nɔ du am. If a du dis, i de offend society, lɛ a nɔ du am. Nɔbɔdi nɔ de tɛl yu. It's built in you that I should not do this because it's going to offend somebody or offend the society. Like, for example, driving here, dɛn nɔ gɛt lɔ we se nɔ fɔ blo ɔn o. But most people find it offending when you blow horn. Ping. So I have lived in this country for over 20 years. A nɔ tink se a dɔn yɛri motoka ɔn. A nɔ se siren o, ɔn. Da ɔn pan yu ka. A nɔ tink se a dɔn yɛri am rich siks tɛm. Bikɔs dɛn don't blow horns here. They don't. If ɛnibɔdi gɛt sɔntin fɔ sɛlibret, we i nid fɔ blo ɔn, i de mek am known to di pipul dɛn a day or two se, "I will be doing this o." So nobody feels offended. That's what ethical standards is. As I am seated here, a gɛt ɔl di tin dɛn a fɔ ple lawd myuzik. But I have to respect the di famili dɛn prayvesi. This is the basement. The family is upstairs. I have to respect that. The neighbors, a gɛt fɔ rɛspɛkt dɛn prayvesi. This is what ethical standard is. Nɔto pas polis kam fɔ kam tɛl mi se dɔl yu myuzik. These are the basic things we don't have in our mentality we mek wi kɔntri de go dɔŋ. If Sierra Leone is to rise, we have to move away from the blame and complain mentality. Lɛ wi go into the research and inquiry mentality. Lɛ wi bigin aks, why is it that we selfish? Why is it that wi nɔ ebul wok wit each other? Why is it that wi lɛk fɔ ple smat? Why is it that wi lɛk fɔ misyuz pipul dɛn we want fɔ wok stret wit wi? The answers are there. They are in our history. Wetin wi de kɔl wi Salon kɔlchɔ, na tin we kɔmɔt fa. Frɔm arawnd the 14th, 15th century, di pipul dɛn we bin de maygret kam insay di fɔrɛst rijɔn. Sɔm kɔmɔt Senegambia, sɔm kɔmɔt insay West Africa. Later days, sɔm ɔda wan dɛn kam. Ɔl dɛn pipul ya kam for two reasons. Wan sɛt bin de rɔn frɔm ɔprɛshɔn fɔ fɛn sefti. Dɛn no se we yu kam insay di tik fɔrɛst, i nɔ go izi. Dɛn want, bikɔs nɔto Europeans stat slave trade. Slave trade started well before Europeans came around the 10th, 11th century. So people were running from these Arab slave traders into the forested region. We dɛn kam, dɛn establish specific communities, small communities, ɛn dɛn bring along with them the cultures we dɛn bin dɔn sabi. Jɔs lɛk tide, we yu go London, yu de mit wan eria we Salon pipul dɛn bɔku. Da kɔlchɔ we wi gɛt na Salon, na wi bring kam de. We mɔnin kam, wi mek nɔys, kɔs. Yɛs. Ɛnisay we Salon pipul dɛn de, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, wi nɔyzi. So wherever people go, they go with their culture. We di Chinese dɛn kam, dɛn kam wit dɛn kɔlchɔ. Di Indian kam, dɛn kam wit dɛn kɔlchɔ. Lebanese kam, na so. When people migrate, as long as dɛn go in large numbers, dɛn ebul liv togɛda in that number, dɛn de stil menten di kɔlchɔ frɔm usay dɛn kɔmɔt. So di pipul dɛn we kam from the 10th century up to the 18th century, each of them were coming from the same area or the same culture or similar culture we spread across the Sahel, we na di Malinke kɔlchɔ, di Fulani kɔlchɔ, dɛn kam into the forested region. When they came into the forested region, wetin wi stil nɔ gɛt klia yet, we stil na rum fɔ risach, is whether they met people there. If they met people there, are these people still there? Bikɔs pipul dɛn de klem se di Limba na dɛn fɔs bin de na Salon. Yes, they may have been the first to migrate deep down into the forest, bɔt di Limba dɛn orijin na Futa Jalon. And there are Limbas in Guinea. I lived in Guinea for 5 years. I met some of them. They live in that Forécariah-Faranah area. Na de na di foothills of the Futa Jalon Plateau. Kono, dɛn de Guinea. Nɔto Salon nɔmɔ dɛn de. Dɛn de arawnd Macenta ɛn dɛn eria de. And of course, the people within that Macenta area, most of them we de klem fɔ bi Mandingos, they are part of the Kono group. They were brought from Central West Africa by one of the generals of Sundiata Keita. Sundiata Keita na di man we stat Mali Empire. Wɛn i stat am, he was not more of a physical man, i bin half cripple. Bɔt i bin gɛt ɔda pipul dɛn we dɛn bin de sɔpɔt am. Wan ɔf in generals, Tiramakhan Traoré, i kam wit pipul dɛn towards the west. I rich di forested region. I lɛf sɔm pipul dɛn, i go nɔt towards Senegambia. Those people within that region, dɛn se dɛn de wet fɔ dɛn lida. Those are the people calling themselves Kono. Makono. Makono in Mandingo means waiting. Bɔt dɛn gɛt ɔda nem. Yu kin kɔl dɛn Konyaka, yu kin kɔl dɛn whatever, but they are basically Mandingo people. Samori Toure is part of da grup de, di fɔs lida we bin chalenj di Europeans. Samori had his empire, the Wassoulou Empire, na da forested region, te kam Kono. Samori Toure was coming to Sierra Leone to do business. I bin de kam Fritɔŋ fɔ kam du biznɛs. Whilst i bin de travul kam, i bin gɛt gud rileshɔnship wit di pipul dɛn na da northern belt. He was the one who established the town we call Karene today, Samori Toure. Na in mek Karene gɛt Mandingo de. These are things we need to know. These are things we need to find out because it's the only way we can achieve peace in Sierra Leone, not this mumbo jumbo we una de pan. De lay pan unasɛf. Ɔlman de tɔk egoistic tins dɛn we dɛn nɔ sabi. Dɛn kam tɔk Inglish buk we yu nɔ no udat yu bi. We need to wake up in Sierra Leone and find out the root cause of all this nonsense we de go ɔn. Wɛn Reverend Etheldred Jones, Etheldred Nathaniel Jones, who changed his name to Lamina Sankoh, wɛn i went up country, i bin tɛl in Krio fambul dɛn se, lɛ wi go jɔyn dɛn pipul dɛn up country if wi want fɔ patisipet pan pɔlitiks bikɔs dɛn bɔku pas wi. Most of di pipul se wi nɔ go ebul jɔyn dɛn pipul dɛn ɔplayn. They had very good reasons. Nɔto prayd o. They had very good reasons. We'll come to that reason later. Dɛn se, if snek bɛt yu, we yu si wɔrɔm, yu go rɔn. So wɛn Etheldred Nathaniel Jones se, lɛ wi go jɔyn di pipul, di majɔriti ɔf di Krio dɛn se, nɔ, wi nɔ go ebul jɔyn dɛn pipul ya. So he went up country. He made good friends with Almami Rassin of Binti. He made good friends with the other chiefs of the north. He went to the south. He made good friends with the chiefs. Then, basically, he was the man who was the brain behind the formation of the political movement we result in a political party called the Sierra Leone People's Party. Bifo dɛn rich da lɛvul, he had what he called the Sierra Leone Party. Dɛn bring di Kono, dɛn bring di Bo School graduates, dɛn bring di northern pipul, et cetera. Dɛn fɔm dis pati. But the most important thing now is Nathaniel Etheldred Jones, i se, frɔm tide, a de chenj mi nem to Lamina Sankoh. And because he had done some research into the anthropology of Sierra Leone, i se, lɛ wi gi di moto, one country, one people. Minin, wi ɔl na wan. Lɛ wi wok as wan. He had a vision like Martin Luther King. He had a dream. But the culture of self-sabotage, the culture of dishonesty, The culture of egoism, we di Madingo man de kɔl kamarimba, i nɔ gi wi chans. Wetin wi du? Wi sabotage am. By 1958, the SLPP became its own enemy. They started infighting bikɔs dɛn tek am se, o, ya we wi de naw, sɔm pipul bɛtɛ pas di ɔda wan. Wi na chif dɛn, dɛn na di sɔbjɛkt dɛn, wi nɔ fɔ ikwal. Western democracy nɔ gɛt paramount chief, i nɔ gɛt sɔbjɛkt. If we want to be democrats, as the Western democracy say, wi nɔ gɛt chif, wi nɔ gɛt sɔbjɛkt, ɔlman ikwal. Bikɔs na dat de bring mutual respect and trust. Because they could not come together and put aside a culture of impunity fɔ mek dɛn bil sɔntin. A set of people left. And those set of people were basically those who consider themselves as highly educated than the others, because dɛn tink they are lawyers, they are more educated than others. Dɛn nɔ ivin no se Yamba Soko sɛf kin bi lɔya, bikɔs Powo society gɛt lɔya. Yes, the Powo society has lawyer. The Powo society is an institution. Wi molest wi institutions ɛn na in mek wi nɔ no dɛn valyu. Dɛn gɛt lɔya, dɛn gɛt dɔkta, dɛn gɛt ɔltin. Dɛn gɛt jɔj, dɛn gɛt majistret, dɛn gɛt skul, ɛvritin. They left. Dɛn fɔm wan grup, i nɔ sɔksid, da grup de brek. Di fyu we bin de amɔng dɛn we nɔto lɔya, we dɛn se dɛn nɔ sabi bɛtɛ buk, dɛn go jɔyn ɔda sɛt ɔf pipul dɛn. They started working together. By 1960, 62, dɛn fɔm a party called the All People's Congress. The All People's Congress, an offshoot basically of the SLPP, became the main contending political force na Sierra Leone. Bikɔs mi nɔ go kɔl dɛn opponents, they are not opponents. That mentality of opponent na one of the things dɛn we mek wi kɔntri nɔ de go bifo. How can you and your brother, you and your sister be opponents? Una no di weight of the word opponent? Una no di weight of the word opponent? You see, most of you will say, "Oh, I am religious." You go to the mosque to pray, you go to the church to pray, but you don't know the weight of your words and your thoughts. What you think, what you manifest through words is what you become. If you keep telling the next man, "I hate you," you end up hating him, because that's the power of the word. It's in the Quran, it's in the Bible. Di Quran tɛl wi se, we angel Gabriel apia to Muhammad, i tɛl am se, "Read. Read." Power of the word. Di Baybul tɛl wi se, "In the beginning there was the Word, and it was with God." The power of the word. Wetin i de tɛl yu? The intellect. The intellect is enough. So we are party and part of God. Na in mek dɛn se we are made in the image and likeness of God, and we are given a free will, the free will of choice. If yu sidɔm na alaki yu de tink ɔf, na alaki yu de bi. If yu sidɔm yu tink ɔf gud, i de kam to yu. That's what it is. Na di juju ɛn di majik we wi nɔ sabi. Gɛt ɔp na mɔnin, tɛl yusɛf se, "I am well, I am happy." Believe that you are rich, even if yu nɔ gɛt 1 sɛnt na yu bank. Da filin, i de kɔmyuniket wit di yunivasal spirit. Gud tin dɛn de bigin apin to yu. Bɔt if ɛvri de, mi a taya ɔf dis layf sɛf. Di nɛks tin, yu de bigin du ɔl di tin dɛn fɔ distrɔy di layf. Saykɔlɔjist dɛn gɛt nem fɔ dɛn prosɛs ya. When you subject people to too long hopelessness, dɛn de giv ɔp. When you subject people to happiness, dɛn de gɛt boosted up. Ɛn dɛn ebul du a lot of positive things. Tins de wok wɛl fɔ ɛvribɔdi. These are the things we don't investigate in Sierra Leone. Naw wi de rilay pan wisɛf se wi sabi buk. Yu sabi buk wan nɔto fɔ narate about Pedro da Cintra, a kɔl am. Dis idiɔt we bin de drink kɔmɔle, kil in fambul dɛn na Europe. Napoleon Bonaparte, et cetera. Yu sabi buk fɔ mek yu ɔndastand se, I have a power in me that I can use for good or for evil. Let me make a choice because I'm here living on this earth fɔ du sɔntin we go leave a legacy for others, fɔ mek dɛn prɔspa afta mi. That kind of mentality na in wi lɔs. That kind of mentality na in mek wi nɔ de du gud. Wi de du ivul. Wi de du ɔl di tin dɛn fɔ ol wi bak. Ɛn bikɔs wi de gɛt certain benefits from doing ɔl dɛn tin dɛn de, we feel it's a blessing. It's not a blessing, it's a curse. The curse of wi actions. Some of it generational. Wi pipul dɛn bin dɔn du am. Da curse dɔn bi pat ɔf wi DNA. Wi dɔn bikɔm so selfish and short-sighted dat wi de pafɛkt am naw. Naw i dɔn bi a political culture. Na in mek ɛvri de wi de pan kɔs ɛn fɛt. Opin social media. Naw i dɔn bikɔm so wetin dat nowadays a dɔn mek am a point of duty. Anything connected with social media, I don't look at it before 1 p.m. because I want my morning hours fɔ go cool, calm, calculated, lɛ a sort out my mental processes, tink bɔt wetin fɔ du we na gud tins. I don't want to be influenced by kɔs ɛn fɛt. Bikɔs as yu opin WhatsApp, yu opin Facebook, yu opin ɛnitin, anything from Sierra Leone that you read is there. Kɔs. Everybody knows everything, but nobody has a solution. The solution is we are all suffering from anthropological dementia. That word does not exist, but I'm creating it today. Anthropological dementia. Wetin rilijɔn se, the sins of the parents shall visit. How did we get here? When Europeans bigin travul fɔ diskɔva, or whatever you may call it, new lands, most of them came to Sierra Leone. By then, Sierra Leone nɔ bin de ɛgzist as Sierra Leone. But Freetown being the only natural harbour in the southern hemisphere of the Atlantic region, Freetown being the only natural harbour in Africa, i bin attract a lot of visits frɔm dɛn man dɛn we de go by sea fɔ go diskɔva ɔda places. From the days of the Lebanese Libyan, we dɛn kɔl Hanno from Carthage, we kam diskɔva Freetown, because Hanno the Carthaginian was the first to discover Freetown. Pedro da Cintra came later, but because i bin gɛt royal backing, so it became global news, it was recorded, et cetera, et cetera. But Hanno was the first man to come centuries before Pedro da Cintra. At di tɛm we di Vikings dɛn bin de tek dɛn bot, de krɔs di Atlantic fɔ go sidɔm na Amɛrika. Bikɔs Vikings dɛn bin de Amɛrika. Dɛn bin de New York, dɛn bin de na di East Coast areas, na di nɔt. They were living there with the Indians. They had no problem with them. From the time of Pedro da Cintra now, yu gɛt di ɔda wan dɛn lɛk Christopher Columbus. Christopher Columbus came to Freetown. But that's not recorded in our normal history. It's there. The records are there. He came to Freetown. One, two, three trips dɛn we i bin de go na di Caribbean, he came to Freetown to get water, to get fruits and other things, because Freetown was a safe place. We di wata kin too rɔf, na de dɛn de kam kip dɛn ship, lɛ di sailboat nɔ pwɛl. Christopher Columbus came to Freetown several times. He went to Cape Verde. As a matter of fact, it was Columbus who first came to Cape Verde and identified, say, this is a place that can be used. Then he came to Las Palmas. Of course, Las Palmas na bin di most popular trip part bikɔs yanda shɔta. But he came to Freetown. Amerigo Vespucci came to Freetown. Vasco da Gama came to Freetown. Aw yu kɔl dis ɔda man we go rawnd di African continent, te Indian? Francis Drake came to Freetown. Several other people came, we dɛn nɔ rikɔd. Freetown was a known place long ago for trading. Long ago, sometime around the 14th, 15th century, Freetown became a cosmopolitan place. People from inland, as far as dɛn Timbuktu, dɛn bin de kam Freetown fɔ kam du biznɛs. Yɛs. Na in mek Freetown gɛt various communities. Yu gɛt Mandingo, yu gɛt Fula, yu gɛt Limba, yu gɛt Loko, yu gɛt Mende, yu gɛt, of course, the Sherbros were there along Bullom, Kaffu, Bullom, Lungi, na Sherbro eria. Beyond Freetown, Kent, dɛn Tombo, dɛn ples dɛn de, ɔl na Sherbro dɛn bin de de. Na in mek even in the western area, areas we dɛn de kɔl Sherbro Town. Freetown had always been a cosmopolitan trading point. This ability fɔ pas tru Sierra Leone, as wi no am tide, fɔ kam tred na Freetown ɛn fɔ muv bak wit di goods inland, na de ɔl di trɔbul of Sierra Leone bigin. Dɛn gɛt dɛn thugs dɛn we dɛn bin de tek fɔ blɔk rod, mek road blocks, fɔ pe taxes, fɔ dis, fɔ dat. Dishonesty, disbelief, and other things come inside. Then later, around the 15th, 16th century, some rogue Europeans dɛn kam, dɛn bin ebul convince the people in the coastal area. And these people insist, okay, thuggery bigin o. It is not a political thing, it's a thing in Sierra Leone. Aw wi no tink? Lɛf fɔ de ala APC na thug. Thug mentality wi gɛt, na in mek te tide wi de kɔs ɛn fɛt, wi de misbihave. If wi no di root of wi present behavior dɛn, dɛn wi fɔ ebul sidɔm ɛn se, okay, naw this is modern time. And we try to avoid some of those things and build new kind of culture. And this is what I want to do here. Talking to people, telling them about these things. I'm not here to insult or annoy anyone. If you feel annoyed, so be it. I don't care. Fɔ sɔlv di prɔblɛm, wi gɛt fɔ tek di bul bay di hɔn. Wi gɛt fɔ se di ad fakt. Not with the intent fɔ kriet malis, bɔt di intɛnt fɔ mek yu no se this is wrong, I should stop doing it. From trade wars, we graduated into collaborating with foreigners fɔ kech wi yon pipul dɛn inland and in other parts we nɔto wi rijɔn, wi sɛl dɛn into slavery. For those within our regions, we will lie on some because they are poor, or if sɔmbɔdi o dɛt, i nɔ ebul pe, dɛn de tek am, dɛn go sɛl in pikin into slavery. That inhumane greed went deep in our society. It created grudges. Dɛn grɔj dɛn de, dɛn dip in wi prɛzɛnt bihevyɔ. We may not know because it's in our DNA, so it comes out unconsciously. We can heal it, bɔt fɔ wi fɔ il am, wi fɔ no. A fɔ no se dis man, wetin i de du so, na bikɔs ɔf tin dɛn we bin dɔn apin in di past, da grɔj. So let me find a way, lɛ wi sidɔm, lɛ wi tɔk bɔt it, lɛ wi fɛn solutions to it. Bɔt if wi se, wɛda man kil yu fambul, yu fɔ kil in fambul, we will continue doing it until thy kingdom come. And at the end of the day, strangers we de kam, na dɛn de prɔspa. That's what we see in Sierra Leone now. That's what we see. That's what we have in Sierra Leone now. It's not a long story. Ivin do a dɔn tek ɔl dis tɛm fɔ diskrayb wetin a fɔ diskrayb, it's not a long story. It's a story of a past that is laced with dishonesty, with self-sabotage, with ego. A past that is laced with our inability to be brave enough to say, "I am wrong." Di Sierra Leonean tink se when you say, "I am wrong," you are a weak man. No, that's bravery. Honesty is bravery. Honesty is bravery. When you are honest, it means yu de tɛl yusɛf se, "A gɛt di abiliti fɔ gɛt wetin a want. A nɔ nid fɔ fala ɛni pat we go put mi integrity at risk." And in this modern time, the sky is the limit to make wealth. Except if you don't want to use your brain. And using your brain does not mean you have to associate with a drug dealer or go and buy chemicals to manufacture drugs and kill your own people. There are lots and lots of things you can think about and we yu ebul sɛl ɛn mek millions. Pikin dɛn de na dis kɔntri we dɛn de in dɛn 20s, they are making millions using their brain. Dɛn nɔ tif, dɛn nɔ lay, dɛn nɔ kongosa. Do we think we don't have that capacity? We do. But because we are not thinking in that way, then it doesn't work that way, because we are as we think and we become as we think. Tink se a fɔ de sidɔm slip. Dɛn we tek ka go, "E pa, ɛp mi." A pul mɔni, i mek kuku, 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 a nɔ si. Na yu fambul de ambɔg yu. And some of them will even tell you your mother is your witch. Di we di mami bin gɛt yu na bɛlɛ, i nɔ kil yu. Na we i dɔn bɔn yu, yu dɔn bi bigman, naw i de kam wich. Dɛn wi kin stupidly biliv dɛn nɔnsɛns dɛn. Because we have decided to be mentally lazy. That mental laziness na di fɔs tin we each and every wan fɔ wi fɔ wok on. Secondly, look at your potentials, understand yourself, know thyself. A so una dɛn Kristiɛn se, nɔto so? Know thyself. Yu no wetin dat min? I nɔ min se fɔ mek prawd pan yu kɔntriman. If yu ability na fɔ bit bata, lan fɔ bit am so yu go mek mɔni pan am. If yu ability na fɔ tɔk, lan fɔ tɔk so yu go mek mɔni pan am. If yu ability na fɔ tek dɔti, yu mek blɔk, yu mek am into brik we yu go sɛl ɛn mek mɔni, do it. Whatever is your talent, that is yourself. Build it up. Know thyself. There is dignity in everything that you know to do. There is dignity. Build the dignity by competing with yourself. That's another thing that Sierra Leoneans need to learn. Stop competing with each other. Compete with yourself. Lɛk we a sidɔm naw de tɔk so, afta di sho, a kin sidɔm, a lisin to wetin a dɔn tɔk. A se, "Bɔy, na nɔnsɛns yu bin tɔk de." A de kɔrɛkt misɛf, a impruv on am. That's self-competition. That's the path to progress. Nɔto wɛn yu go si da man dɔn bay motoka, yu wan bay. If yu go sɛl drɔgs, yu bay motoka. Yusɛf fɔ sɛl drɔgs bikɔs yu wan kɔmpit fɔ bay motoka. If da man go bil os we wɔt ɔlmos milyɔn dɔla, yusɛf fɔ sɛl drɔgs fɔ bil os bikɔs yu wan kɔmpit wit am? Is that the path you go? Yu no ɔmɔs pipul dɛn de wit da man we de wok wit am? Sɔntɛm na in yon talɛnt dat fɔ du am laki. If yu go jɔyn am we nɔto yu talɛnt, then you cannot perfect it. In this life, what you don't love, don't do it. Not even for the money, don't do it. Do what you love. Du wetin de muv yu spirit. Dɛn yu de pafɛkt am. Bikɔs na di nachɔral pɔsin in yu, na yu de instigate. We have a lot to learn in Sierra Leone. We have a lot to change in Sierra Leone. But we can only do that if individually we are prepared to go into this computer, this biological computer that we call our mind, and find out all di program dɛn we wi gɛt we nɔ nɛsisɛri ɛnimɔ. Wi dilit dɛn. Wi kam wit nyu programs. Or those programs that are with us that are still necessary but not working the way we want them, then we upgrade them into a new version. That is what modernization is about. Modernization is improving on your culture, not going to take some other culture that you don't understand. The Asians are improving on their culture. That's why they are making fast progress. South Africans are improving on their culture. That's why they have a more stability. East Africans are following path. You see great strides in East Africa. North Africa, of course, their own culture is sacrosanct and ɔl dɛn de du na fɔ impruv on am. In West Africa, yu want fɔ bi Pumui, yu want bi Poto, yu want bi Mɛkin, yu want bi ɛvritin bɔt yusɛf. This is our crisis. This is our crisis. Bikɔs wi want fɔ bi sɔmbɔdi ɛls. Wi want fɔ liv di standards dɛn we wi kin liv dɛn standards dɛn de, but it takes going back to your culture adjusting to that culture and improving the culture to live up on that standard. Bɔt instead, wi de fɔgɛt bɔt kɔlchɔ, go tek wetin ɔl izi fɔ wi, we bi very expensive. Then greed, corruption, impunity, et cetera take over. When we bring that into politics, wi de tɛl wisɛf, "Hey, da man we de tɔk difrɛn langwej frɔm yu na yu ɛnimi." Dɛn kɔl am tribalism. Da man we de tɔk difrɛn langwej frɔm yu, bɔt lisin to aw i de tɔk. Most ɔf wetin i de tɔk na di sem tin yu de tɔk. Lɛk tide, a bin de tɛl sɔm pipul dat se da wɔd naya, naya, na Soso wɔd. Bɔt di Krio dɛn de yuz am. Kam naya. Naya. Here. I mean. Yu gɛt ɔl wi languages dɛn, dɛn gɛt a mixture of all the other languages. So how and why do we preach tribalism in Sierra Leone? Is that not idiocy and stupidity? Una di bukman dɛn, na una a de aks. Wetin idiocy and stupidity una de pan to asist fɔ de prich ɔl dɛn nɔnsɛns ya? Dis pati na wi gɛt am. Wi dɛn Mɛnde. Dis pati na wi gɛt am. Wi dɛn Timini. May God help stupidity to be eradicated from you people. Honestly, honestly. Sierra Leoneans have to wake up. Wi gɛt fɔ wek ɔp. A go sho una a smɔl slide we a pripia. Meanwhile, ɛnibɔdi we want fɔ kɔl, fil fri fɔ kɔl. Dis slide virtually de sho wi di background to ɔl di divisions dɛn we wi gɛt tide na Sierra Leone. A mek a taytul am, The Legacy of War Trade and Slave Trade in Sierra Leone. Historical impacts on wi social psychology and political culture. Now, here I say, the legacy of the trade wars and the collaboration in the transatlantic slave trade in Sierra Leone extends beyond history. It shapes psychology, society, and the politics. Because of, sɔri, a tink una bin lɔs mi. Dis pat tɛl wi di background to wetin wi sosayti bi tide. The greater part of wetin Reverend Nathaniel Etheldred Jones bin yuz as in philosophy ɛn platform fɔ bigin instigate collaboration, na bikɔs ɔf dis. I bin kam fɔ fɛn ɔt se there had been too many grudges built during dɛn trade wars fɔ kɔntrol di trade routes dɛn we pipul dɛn bin de kam fɔ tred na di coastal area. Later on, di sem pipul dɛn bigin collaborate wit Europeans like John Hawkins ɛn ɔda Portuguese dɛn fɔ go kech dɛn fambul dɛn kam sɛl into slavery. The grudge built up, the mistrust built up. But looking at all the people, we all get a common DNA and cultural background. Na in mek i bin se wan kɔntri, wan pipul. Tide, di wan dɛn we de ala wan kɔntri, wan pipul, dɛn nɔ ivin no usay i kɔmɔt ɔ wetin i min. This is the reason. We have a common DNA. We have no business to cuss and fight each other. Let me just expand this. Here, we are looking at the historical side. Power in those days, because of the trade wars, bin based on control, trade control and supplying of slaves. Dis mek a lot of thugs rise in politics. They became warlords. Una de ala, Foday Sankoh. Foday Sankoh na di only warlord we wi bin dɔn gɛt o. Wi dɔn gɛt dɛn bɔku. Sɔm ɔf dɛm wi de prez dɛn na history, but they were warlords. Ɛn wetin dat du? I mek di social psychology of pipul dɛn tune to fear, self-preservation. Dat fear and self-preservation tactics we kam insay, na in lid to a lot of wetin de bi so naw. Dishonesty, mistrust, kongosa, ɔl dɛn kayn tin dɛn we wi de du rɔng, wi de du am out of fear and self-preservation. Even the act of blaming and complaining na out of fear and self-preservation. Pipul dɛn de blem bikɔs dɛn want go, nɔto mi o, na Dande. The fear that if you say na you, you will face severe punishments of being sold into slavery or some other kind thing. Na in de mek pipul dɛn de deny. Ɛn na di denial culture, na in dɔn lid wi to blaming. We don't take responsibility. It is a fact that Sierra Leoneans need to face. We don't take responsibility because wi fia se if wi tek responsibility, we will suffer severe consequences. It's good to take responsibility. If yu tek responsibility, even if yu kɔmit a kraym, dɛn kɛr yu go na a court of law. Dɛn aks yu, guilty or not guilty, se, "I'm guilty." Di jɔj, i de aks yu, wɛl, way yu du am? I de gi yu tɛm fɔ ɛksplen. If i si se malice nɔ invɔlv, if na accidental sɔntin, if na sɔntin we de mebi nɔto siriɔs kraym, dɛn go tɛl yu lɛ yu go du community service. Afta dat, yu rɛkɔd klia. If na siriɔs tin we mebi dɛn fɔ sɛntɛns yu to dɛt, if di jɔj si se yu nɔ du am wit malice, na accidental sɔntin, i go gi yu shorter life prison term. Se, oke, go life imprisonment. If yu biev wɛl, wit tɛm, wi go fri yu. Yɛs, i de apin. Maybe we think it will not happen in Africa. Maybe. Because Africa is a different show. Bɔt i de apin. A lot of tin dɛn de we wi nid fɔ lan bɔt way wi rich dis pɔynt. One of them is, wɛn di pipul dɛn bin rɔn kam insay di fɔrɛst, dɛn bin liv in smɔl, smɔl, smɔl communities. So they had what you would call communal tradition. Smɔl, yɛ, wi bin gɛt Mandingo bilif, bɔt we wi dɔn kam de ɛn na wi nɔmɔ de, lɛ wi mɔdifay am fɔ sut di ɛnvayrɔmɛnt. They built those communal traditions. Wɛn ɔda pipul dɛn kam, di warlords and the bullies, dɛn kam kech dɛn pipul ɛn sɛl dɛn into slavery, dɛn betray di pipul dɛn trɔst. Dɛn militarize and undermine that collective belief se wi kin wok togɛda. Yu si aw dɛn se contemporary, fragile trust, ethnic mistrust, politicized chieftaincy. All of those things are present in Sierra Leone today. Then we look at our social psychology. Look at the Sierra Leonean, what do you see? He's suspicious of the next man, he's cynical about the next man, i nɔ kia about the good side of power, and misuse and abuse of power i kia. This is the product of wi historical background, we wi nid fɔ fɛn awt ɛn mek pis wit. If we can find out and make peace with some of these things, dɛn wi kin ebul muv fɔwɔd as a nation. If we cannot, well, so be it. Because mankind is a thinking energy. We are and we become as we think. If ɛnibɔdi nɔ de mek a kɔl, I think I will cut am short today. I just put the telephone number up for those who don't know about it. Feel free fɔ mek a kɔl, lɛ wi gɛt a conversation. If nɔto dat, in the next 5 minutes, I think I'll. Sierra Leone, our mothers cry. Blood and diamonds in the soil so dry. Wounds unhealed, pain runs deep. Time to rise, no time to weep. From the ashes of glory we rise, scars of the past in our children's eyes. Brothers, voices lost, we paid the price. We know the cost. Hands together, hearts as one. Mend the fabric that's undone. Heal the land, heal the pain. Wash the blood from the diamond stain. Lift the veil, break the chains. Unite we shine, let love reign. Years of promises sold, grievances buried in stories untold. Bridge broken, river wide. We need the truth, no place to hide. Justice calls, can you hear? Yes, we rise without fear. Past divides, let them fall. One people, one call. Heal the land, heal the pain. Wash the blood from the diamond stain. Lift the veil, break the chains, unite the tribes, let love reign. Justice calls, can you hear? Yes, we rise. Past divides, let them fall. One call. Heal the land, heal the pain. Wash the blood from the diamond stain. Lift the veil, break the chains, unite the tribes, let love reign. Sierra Leone, here for you. Just cry. But days go by, building a future for sure. Comes the nights when shadows lay, our mothers cry. Yeah, days go by. United we stand, broken no more, building a future for sure. Pipul dɛm, tɛnki, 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 tɛnki fɔ lisin to a short monologue tide. Ɛn a op pipul go tek sɔm gud tin dɛn frɔm dis. Bikɔs di pɔpɔs ɔf dis platfɔm fɔ ɛp fɔ bil ɛn il Sierra Leone. Yɛs, wan tɛm a go kam, a go fos di pɔlitishan dɛm. Dɛn want dɛn vɛks, dɛn want dɛn gladi, I don't care. I don't need them. A nɔ gɛt fɔ go beg to dɛm. Maybe they need me. If they need me, I'll do it as a service for Sierra Leone, not for them. Bɔt sɔm ɔf wi, wi aware se wise pasin ya, wi fɔ du wetin go lɛf a legacy. Those people that we call our prophets in religion, they did these things. If they didn't, then we wouldn't have been respecting them today. I'm not claiming to be a prophet. I'm only saying I am aware that I have to leave a legacy. And that legacy may at times be saying the difficult truth. I know a lot of people wouldn't like to hear it. A lot of people will interpret it as waste of time. But for those who take it as something, sieve through it, take the chaff out of the rest, and use the rest. Sierra Leone needs it. All of us need it. And for those of you who are here listening, una tɛnki, tɛnki, mɔmɔ nu. They say in Soso, wonge sege. Thank you. Legend by Sam Foday Kamara, Al Kuyate or Al Kuya. Una tɛnki, tɛnki, tɛnki. And for those of you who are here for the first time, if you think this monologue is relevant and what I'm saying here is relevant, subscribe to the channel, share am, and all of you, please, una like the platform so that wi go kip dis tin going. Lɛ i go on the algorithms so that mɔ pipul go si am, mɔ pipul go bɛnifit frɔm am. Tɛnki, tɛnki. And with that, I say, wi go si on Monday. Wi go tɔk mɔ on Monday. Wi go kɔntinyu fɔ du wetin wi gɛt fɔ du fɔ mek wi kɔntri kɔmɔt pan dis trap we i de. Ɛvri de i de gɛt wɔs bikɔs pipul dɛn jɔs dɔn lɔs dɛn psychological balance. Udat de go tek kɛmikal fɔ kam sɛl drɔgs, udat de alaw dɛn pas drɔgs. It's all part of the madness. It's madness. People think they are not making money. We've seen people who have been in this drug trade before. Dɛn dɔn mek billions of dollars. El Chapo and others, where are they today? Where are they? It's the money they made. Who is benefiting from that money? What is the legacy that they have left for their generations yet unborn? Una tɛnki. Wi go mit on Monday. Una gɛt a nice evening, nice afternoon, wherever una de. And for those in the East, maybe in Australia or China, una gɛt a good day because it's early morning at your end. Thank you and good night. Wi pledge wi lɔv ɛn loyalty to wi kɔntri Salone. Na ya wi de, na ya wi bɔn. Wi swit, swit Salone. Wi nɔ fɔ mek dis kɔntri fɔl. Mama Salone. Wi lɛk wi Salone. Dis wi land we wi lɔv. Wi nɔ fɔ mek am fɔl. Wi lɛk wi Salone. Dɛn de tif di mɔni, dɛn de flay, flay. De London, de Dubai, dɛn de bay, bay. Wi de ya, wi jɔs de tray, tray. Dis tin ya dɔn kɔmɔt pan dray yay. Dɛn de tif di mɔni, dɛn de flay, flay. De London, de Dubai, dɛn de bay, bay. Wi de ya, wi jɔs de tray, tray. Bɔt dis tin ya dɔn kɔmɔt pan dray yay. Wi pledge wi lɔv ɛn loyalty to wi kɔntri Salone. Na ya wi de, na ya wi bɔn. Wi swit, swit Salone. Wi nɔ fɔ mek dis kɔntri fɔl. Mama Salone. Wi lɛk wi Salone. Dis wi land we wi lɔv. Wi nɔ fɔ mek am fɔl. Wi lɛk wi Salone. Dis wi land we wi lɔv. Wi nɔ fɔ mek am fɔl. Wi lɛk wi Salone. Fɔ de rɛk di kɔntri, fɔ de rɛk di kɔntri. Dis na wich? Fɔ de rɛk di kɔntri, fɔ de rɛk di kɔntri. Angeza carpets ngamakereka, ngamankoneka, ngamakereka. Chamo chamo mankoneka. Kai bom ngamankoneka. Fɔ de rɛk di kɔntri, fɔ de rɛk di kɔntri. Dis na wich? Fɔ de rɛk di kɔntri, fɔ de rɛk di kɔntri. Dɛn de go ɛn beg, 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 beg. Dɛn kam ɛn shem, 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 shem. Di pipul dɛn de gen, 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 gen. Dɛn mek awa shem, shem. Dɛn mek wi put di chikin dɛn na di pikchɔ. Na wi op fɔ tide ɛn di fyuchɔ. Ɛn di fyuchɔ fɔ gi dɛn bɛst skripchɔ. Dɛn mek wi put di pikin dɛn na di pikchɔ. Na wi op fɔ tide ɛn di fyuchɔ. Ɛn wi op na fɔ gi dɛn bɛst skripchɔ. Wi pledge wi lɔv ɛn loyalty to wi kɔntri Salone. Na ya wi de, na ya wi bɔn. Wi swit, swit Salone. Wi nɔ fɔ mek dis kɔntri fɔl. Mama Salone. Wi lɛk wi Salone. Bɔt dis wi land we wi lɔv. Wi nɔ fɔ mek am fɔl. Wi lɛk wi Salone. Wi lɛk wi Salone. Wi lɛk wi Salone. A se no place like home. A lɛk i tɔk am tu tɛm, a lɛk i tɔk am fayv tɛm. What happens when truth becomes a tool, not a right? In Sierra Leone, confusion isn't just chaos, it's strategy. When leaders deny what you live, gaslight your reality, and rewrite the past, who really holds the power? Tonight on Truth Unmasked, we expose the tactics, we name the games, we decode the lies. Don't just believe what they tell you. Ask